Tuzing nundamnak amah sunparnak ca kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nannih cio zong Bawipa nih khuaruahhar a ṭhawnnak kutcak in lam an hruai hna le hei bantukin vawleicung kan hman bal lomi ceu dawh nunnak kan van hmuh khawh ṭhanmi hi a sunglawi taktak. Ka chim tawn zungzal bantukin a hmu thiammi caah cun zeizong te hi Pathian sunparnak an si ko. Sihmanhsehlaw a cohlang thiam lomi caah cun vuivai ding zong hi a tam ngaingai tawn. Cucaah cun Pathian pennak kan ti lengmang mi cu Pathian pennak kan um hnu ahcun zeizong vialte kan pawngkam a cangmi siseh, zeizong vialte a cangmi hi Pathian khuakhannak chungah aa tel i cu Pathian khuakhannak cu keimah nun ka pemh khawhnak ding caah le cun amah Pathian ka hngalh khawh chinnak hnga ding caah Bawipa nih a ka tuahpiakmi a si timi leikap in thil hi kan cohlan thiam tikah kan tonmi paoh hin thluachuah kan co thluachuah kan co thiam. Thluachuah a char thiamtu si hi a biapi kho taktak. Kan tonmi paoh i thluachuah a la thiamtu simi nun hi mi lunglawm nun cu si. Cucaah cun thil hi zeikitala kan cohlan thiamnak tu nih khin thluachuah a kan phurhmi a si. Thluachuah khi Bawipa nih a kan pek ruang kan comi si lo. Mu thluachuah khi Bawipa nih a kan pek ruang kan comi si loin a kan pek ko nain kanmah le kap i hmuh thiamnak, hngalhthiamnak a um lo ruangah hin thluachuah a hmu dingmi zawn ah khan a hmu lomi dirhmun ah kan phan lengmang sual. Cucaah hika zawn ti ah hin tuzing ah tlangtar bantukin hngalhthiamnak le ṭhawnnak timi le ka van ti ka van kal dawh la le ti hngalhthiamnak le ṭhawnnak cucu khoika thla Baibal ca ka char ti si ahcun phungthluk bia a ngan pariat ah nan kau si ahcun cuka cu nan hmuh khawh la. Phungthluk bia a ngan pariat te a hme 14 ah khan zeidah kan hmu ti si ahcun phungthluk bia a ngan pariat a hme 14, a hme 14 ah khan kan hmuhmi cu hngalhthiamnak le ti ṭhawnnak hi keimah ta a si e ti kan lai mu. Hngalhthiamnak le ṭhawnnak a biapi kho taktak. Nihin ah hngalhthiamnak le ṭhawnnak nih hin Pathian sunparnak an langhter i phundang ka chim ahcun Pathian pennak cu hngalhthiamnak le ṭhawnnak in nun a si. Le ka zawn te ah khan hngalhthiamnak timi cu tuan deuh ka chim tawn lengmang mi Pathian hi kan hngalh deuhdeuh tikah, kan hngalh deuhdeuh tikah nun hi kan fiang chin lengmang. I Pathian kan hngalhnak a tlawm tikah hin kan teinak a tlawm tuk. I Pathian hngalh deuhnak nih hin teinak kha tam deuh tam deuh a kan chap. Cucaah cun na nun i sivangmi a tam tuk sual si ahcun Pathian na hngalhnak kha tampi chambaunak a um ti kha a fiang tuk. Le minung hi kanmah le level cio in Pathian cu kan hngalh ko lai nain Pathian kan hngalh ning level nih khan kan tonmi kha zeitluk in dah cohlan khawhnak a kan pek timi kha bia ai chim tak. I Pathian kan hngalhnak nih hin kan tonmi paoh kha cohlan khawhnak ah a kan hruai thluahmah caah cu cohlan khawhnak chungah cun Pathian ṭhawnnak kha hong lang thluahmah mi si. Cucaah ka dawtmi unau hna, hika zawn ah hngalhthiamnak le ṭhawnnak a van ti tikah hin kan nunnak ah khuaruahhar in a biapi. Pathian sunparnak langhternak ding caah cun hngalhthiamnak le ṭhawnnak loin Pathian sunparnak langhter khawh si lo. Zeicahtiah kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei a nun lio ah khan cu puai Thiang Thlarau nih a pekmi hngalhthiamnak le Thiang Thlarau lila nih a pekmi ṭhawnnak in a Pa sunparnak a langhter. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah Thiang Thlarau a kan hruainak chungin zeidah a kan pek lengmang ti si ahcun thil khi ka chim tawn bantukin Pathian pennak i Bawipa nawl kan ngeih tikah hin harnak hi a tlau thluahmah la tiin kan ruah i khatlei kan chim si ahcun harnak kha kan tong la lo i harnak kha zeikitala a kan ṭhial piak thluahmah la ti kan rak ruah nain si loin si loin kha harnak tu kha hngalhthiamnak le ṭhawnnak in rak kan nun ah kan pumpak nun ah rak tei thluahmah ding tu kha Bawipa nih a kan timhpiakmi si. Bawipa nih a kan timhpiakmi kha harnak ṭhialpiak le thawnpiak kha si loin hngalhthiamnak le ṭhawnnak in rak tei thluahmah tu kha Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi si. Cucaah mah ka zawn te ah hin cu hngalhthiam le ṭhawnnak i kan kalnak ah hin thil kan nunnak ah hin a cang lengmang mi chungah Bawipa Bawipa Jesuh Khrih nih. Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cat a a lamkaltu hna a cahmi te hna kha chikkhat te hi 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 pehtlai in kan hmuh fiannak ding caah van rel ka duhmi te um le cucu ka van rel ṭhan lai i lamkaltu a ngan pakhat kha a si. A ngan pakhat kha a ngan pakhat kha i lamkaltu a ngan pakhat ah khan a hme pathum le a tang i a hme pasarih te kha mu a hme a hme pasarih le pariat te kha ka van rel lai i kha zawn a ka rel duh bik mi taktak cu a hme pasarih kha a si te la i pathum zong kha van rel chih ta ka duh bawmtu ding ah a thih hnu ah a ti lamkaltu mu lamkaltu a ngan pakhat a thih hnu ah ti ni 40 chung an sinah voi tampi a lang i a ti ni 40 chung an sinah voi tampi a lang i a nung ṭhan hrimhrim ti kha zum lo awk zeihmanh um loin lam tampi in a langhter a ti. Zeidah a langhter ti si ahcun an nung ṭhan hrimhrim ti kha zum lo awk zeihmanh um loin lunghring lo tein lunghring lo tein a lunghring lo tein zeihmanh um lo tein lam tampi in a langhter e ti annih nih amah cu ti an hmuh i ti annih nih anih nih ti Pathian pennak kong kha a ruah hna a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih he a thi hlan tein thawngṭha chim ai thawk ka tein pennak thawngṭha ka chim peng i a thawh ṭhan hnu i ni 40 chung a zultu sin ai lang zong ah hin a pa pennak ṭhiamṭhiam a chimh hna. Cucaah cun hika zawn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nunnak amru taktak hi hi vawlei cung i a pa pennak sining dihlak Pathian pennak muisam Pathian pennak detail sining dihlak langhter kha kan Bawipa Jesuh nih a rak i tinhmi si ti kha fiang tuk in a lang. Le phundang kan chim si atu zong hi Christmas kan van ngeih kan van neih thluahmah hna. I Christmas timi hi minung tampi nih an i fian ning a um cio lai nain nihin ah Christmas thawngṭha taktak timi cu khamhnak in minung tampi nih an kalpi lai nain cu zong cu a palh cu si lo. Sihmanhsehlaw amru taktak in kan zuan hnawh si ahcun Christmas cu vawlei i van pennak a phak ni kha a si. Vawlei i van pennak kan Bawipa Jesuh Khrih a pa pennak a van ratpimi kha a si. Cu a pa pennak cu hngalhthiamnak le ṭhawnnak a khatmi cu si. Nina hngalhthiam le ṭhawnnak ka van chim duh caah khan pennak ka van char tami si. Zeicahtiah cu pennak lawngah cun hngalhthiamnak le ṭhawnnak a um ti kha van langhter ṭhan ka duh. Cucaah ni Christmas kan lawmh tikah hin na zuan hnawh taktakmi hi a ni maw si siloah Bawipa Jesuh nih a van phurhmi ka dah si. Le Bawipa Jesuh nih a van kan phurhmi laksawng taktak cu a pennak kha a si ti zong kha fiang deuh in van langhter ta ka duh. Minung hi thil hi thil hi kanmah kan hmuh ning nih kan nunnak sullam a ngeihter lengmang. Kan hmuh ning le sullam a ngeihter lengmang. Cucaah caan tampi cu kannih cu Jesuh Khrih nih Jesuh nih a phuah hnawhchan taktakmi kha zoh lem loin December hna kha kan sunsak tikah December sunsak cu mual a ngeihnak a tlawm kho tuk. Cun December ni 25 hna kan sunsak tikah hmual ngeihnak a tlawm tuk. Cucaah cun nihin ah Christmas lunglawmhnak taktak kan timi cu a pennak na sin i a phanhnak na, na sin i Bawipa zaangfahnak in van pennak pi kha vawlei ah hrawmh kan rak sinak van nunpi kha vawlei i nangmah le keimah zong nih hi vawlei hrimhrim ah vanram tiah mi vialte nih an thinlung ram in a conh lawng an conh i an nun nih a phak lomi kha Bawipa zaangfahnak in hi vawlei bak ah kha van nun kha hmannak nawl a rak kan pek. Cucu a mak taktakmi si. Cucaah cun kei cu Pathian dawtnak lakah a ngan bik ti ka ruahmi cu amah pennak pi kha vawlei i hmannak nawl a kan pekmi hi hlah maw Pathian nih a sermi minung vialte caah hmual ngei bik a tuahmi si ting ka ruah keimah nih cun. Zeicahtiah zohhmanh lo hi vawlei bak i khi van i sining vialte kha a tak in hman khawhnak nawl pek timi cu a lian ngan taktakmi ka si. Ka chim theo. Nihin ah Pathian Van ruat van ruat cia hmanh law nan mah cio zong. Mi zeitluk in thla Bawipa Bawipa a timi hi zeizong vialte a tuah khotu, zeizong vialte a hngaltu, zeizong vialte cung a nawl ngeitu Pathian kha ka pa tiah auh cuahmah i cu Pathian fa ka si ti zong cu hmurka in chim ve cuahmah i cu Bawipa sinak kha kan nun ah hman khawh ve lo. Cu Pathian thilti khawhnak kha kan nunnak i langhter khawh ve lo. Pathian dinfelnak kha kan nun i langhter khawh ve lo. Hi zeitluk in thlah vawlei cungah mi vanchia bik kan si hnga? Ka dawtmi unau hna, ruat deuh hmanh u, ruat deuh hmanh u. Cucaah nihin a fiang tuk komi cu Pathian cu sut Pathian sunparnak pek kan timi cu kanmah leikap zuam le tuahsernak in Pathian kha sunparnak pekmi si loin kanmah nun ah amah nawlngeihnak tu kha hmunhma peknak in amah nih a rianṭuannak amah nih kan nun i a tuahmi thil in a sunparnak langhter kha Pathian tinhmi a si caah nihin ah Pathian sunparnak cu amah nih a tuahmi lawngah a lang khomi a si caah kan nunnak i zeizong kip ah Bawipa nawl pek khawh hi a mak kho takmi si. Le cu ahcun sernak kong zong ah voikhat ka rak chim cangmi te kha chikkhat te van nolhter ta ka duhmi cu van le vawlei le zeizong vialte le nangmah a kan ser khawh cangka in khat phutphut na ka chim si ahcun nangmah le keimah a kan ser khawh cangka in din ni a kan pek. Amah ah din kha a kan fial colh. Kanmah te nun le kanmah te cawlcangh le kanmah te khuaruah le kanmah te i zohkhenh kha a kan fial lo. Amah i dinh kha a kan fial colh. Khakha a pennak muisam bi si. Amah i dinh thiam kha. Cucaah cun Bawipa i ai din thiammi nun nih hin pa sunparnak an langhter lengmang. Bawipa ai din thiammi nih hin lawmhnak an co i Bawipa aa din thiammi nih hin hnangam daihnak an hmu zungzal. Le cucu din thiamnak ding caah zeidah rak hau ti ahcun hi Thiang Thlarau nih a kan pekmi hngalhthiamnak le ṭhawnnak a rak hauh zong kha ka van langhter duh. Cucaah hika zawn ti ah hin a mi pasarih khan zeidah ka van char duh ti si ahcun Jesuh nih cun a thawh ṭhan hna i ka pa nih amah nawlngeihnak chungah a kha ka dawtmi kunau hna ka pa nih a ti cang. Hika zawn ti ah hin relationship van langhter ka pa nih amah nawlngeihnak chungah a ti. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin na pa nawlngeihnak tangah khua na sa maw? Nawlngai ka nawlngai kan ti lengmang mi cu kan pa nawlngeihnak tangah nifatin te ṭhut le dir, um le kal, cawl le cangh kha chim duhmi si. Kan pa nawlngeihnak tangah. Phundang kan chim si ahcun kan pa kha nawl kan ngeihter a si ahcun amah nawl peknak a si dih hau. Amah nawl peknak lo in thil zeihmanh a cang kho lo. Amah nawl peknak lo in zeihmanh tuahnak nawl kan ngei lo. Cucaah cun kan nun ah tukmi cu ka pa nih nawl a ka pe me pe lo. Bia kan chim hlan zongah hi bia chim hi ka pa nih nawl a ka pe pe lo. Thil kan tuah lai zongah ka pa nih hihi nawl a ka pe me pe lo. Cucaah cun hika zawn ti ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih na timi cu ka pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi a ti cang. Amah nawlngeihnak chung a chiahmi. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin nawlngaih kan ti lengmang mi cu kan pa nawlngeihnak tangah chiahmi ni le caan ah khan khuasak a si ti zong kha van langhter ka duh i hika zawn ti ah hin thuk deuh in van pil si ti ka duhmi cu ni le caan ni le thla kong kha ti nan nih hngalh awk a herh lo a ti. Amak taktak. Ka pa nih a ti amah nawlngeihnak tangah a chiahmi ni le caan kong kha nanmah hngalh awk a herh lo. Caan tampi ahcun minung hi kan hngalh khawh lomi ah kan lungre thei tawn cu. Kan hngalh khawh lomi ah kan lungre a thei lengmang cu. Cu hngalh khawh lomi chung i lungre theih cu zeidah na pemh lo ti si ahcun ka pa nawlngeihnak tangah ka um timi kha na pemh lo. Ka pa nawlngeihnak tangah ka um ti kan pemh lo caah a ni le caan kha hngalh kan i zuam lengmang. Chim duhmi cu Pathian nih hin hngalh kan herh lomi thil tam tuk kha amah nawl ngeih tang a chia. Cucaah zumnak ngeih kan timi cu kanmah nih kan hngalh lomi ah khan Bawipa nih a hngalh ko. Bawipa nih a hngalh ko. Kan Pa nawlngeihnak tang i thil a ummi ah khan kannih kha lawmh a kan fialmi si. Phun a kan chim si ahcun kan nunnak kha amah nawlngeihnak tangah a um caah khan Pathian tu kha zumh i hnangam tein um. Kan fale zong kan pa nawlngeihnak tangah kan chiah hna tikah kan pa nawlngeihnak tang um ti kha co i cohlan i hnangam tein um. Kan innchungkhar sining le kan kasak tuntung le zeizong vialte vawlei pumpi zong kha a kau bik ka chim si ahcun vawlei pumpi zong kha Bawipa nawlngeihnak tang a um ti kha pemh i cu pemhnak chungah cun kannih kha Bawipa nih a tuahmi tuah khan lunglawm tein cohlan khawhnak in Bawipa kha i lawmh, Bawipa i lawmh. Cucaah hika zawn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih lungrethei vansang kan um sual nak hnga lo nan hngalh herh lomi thil tam tuk lai. Cucaah cun nan hngalh khawh lomi ah khan va buai hlah u. Nan hngalh khawh lomi kha pa nawl ngeihnak tang a um. Hihi nan ca buai herhmi um lo. Caan tampi cun buai herh lomi thil tam tuk kan buai cu. Le a taktak ti ahcun nihin ah atu Pathian pennak kawl tiah Mathai paruk 33 a chimmi zong kha kawl dingmi hi pakhat te lawng a um i cucu a pennak kawl kha a si i a dang paoh kha cu kan Bawipa nih cu a pennak cu a kan pekmi hman hman lawng kha a si pek ve lawng kha a si kanmah nih kawl dingmi thil pakhat lawng um kan nunnak ah hin cu lo paoh cu hman ding lawng te kha a si. Atu cu a hman hman dingmi kha a kawl in kan kawl sual tikah cu kan hngalhnak a bi tukmi nih cun Pathian sunparnak a langhter kho lo. Cucaah cun hngalhthiamnak kan rak timi cu kan nunnak ah kawl dingmi kha ṭhenthiam, hman dingmi kha ṭhenthiam. Tahchunhnak ah atu ah ngaihthiamnak te hna hi Bawipa hal ding si ti lo. A pennak chungah kan luh cang hnu ahcun ngaihthiamnak ngaihthiamnak cu pek kan si cang caah a hman i hman dingmi tu kha rak si. Asinain hman dingmi kha atu cu a kawl in kan kawl sual. A kawl in kan kawl, a hal in kan hal lengmang. Kha tikah Pathian sunparnak a lang dingmi a lang kho lo. Toidornak te hna zong kha hal ding si ti lo. A hman in hman dingmi. Dawtnak zong kha hal dingmi si lo. A hman in hman dingmi. Kawl dingmi cu amah duhnak lawnglawng kha kawl ding. Bawipa, na duhnak zeidah a um? Zeidah na ka duhpiak? Zeidah na ka duhpiak? Zeidah na ka duhpiak? Mi nih zei bantuk bia an chim zongah zeidah na ka duhpiak? Mi nih bei zei bantuk thil an tuah zongah Bawipa zeidah na ka duhpiak? Bawipa a duh a kan duhpiakmi pakhat te lawng kan nun ah kawl ding um. A zeidang pakhat hmanh kawl ding um lo. Kawl ding. A dang cu hman dingmi lawng te kha rak si. Hman dingmi lawng te kha rak si. Cucaah cun ka chim duhmi cu hman dingmi le kawl dingmi hngalhthiamnak zong kha a rak pi kho tuk ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun Cathiang nih rul bantukin va fim u, ṭhuro bantukin nan nun va nem u a ti. Cucaah cun rul bantuk fim kan timi cu fimnak kan timi cu cunglei fimnak kha chim duhmi si i pa thinlung kawl thiamnak kha fim cu a si. Zeizong vialte i pa duhnak a kawl thiammi cu mifim an si. Kan lai mu. Zeizong vialte i pa duhnak kawl a herh ti a pemmi. Zeizong vialte hin pa khuakhannak zeidah a um hnga tiah a kawlmi kha mifim mi cu an si ko. Kawl kha fim cu a si ko ka dawtmi ko nau na. Kan lai mu. Kawl kha fim cu a si ko. Zeiruangah cu Pathian duhnak chungah cun pei zeizong vialte kha a rak um dih cang cu. Cucaah cun Pathian duhnak kawl, Pathian pennak kawl timi zong hi tu zing ah cuka zawn te pakhat te stress out ka van tuah duh ṭhan mi zei ti ahcun a hlei deuh tein van chim lang te ka duhmi cu Pathian pennak hi zei nifatin te kawl a haumi si. Kan tonmi thil kip ah kawl a haumi si. Voikhat lo ah kawl mi si, voikhat lo ah kawl i a za cang timi si lo. Mah khate zong kha van fian ning a herh ngaingai. Pathian pennak hi kawl zungzal dingmi a si. Pathian pennak hi kha nihin ah hin atu ah Pathian pennak i a thu dir cangmi hna a fiannak ding ca ka van chim to la mu. Atu ah Pathian pennak kan thu dir kan ti ti kan thu dir kan ti. Asina belte in nifatin te kan nunnak i hin Bawipa nawl ngaih lo khawh lengmang a si cu. Nawl ngaih lo kha Pial sual le nawlngaihnak in pial sual lengmang a fawi te. Kanmah duhnak kha van hnu van zuan hnawh sual lengmang a fawi te. Ziah a si ne ahcun Pathian pennak i na um peng ko ahcun zei ruang ah dah kawl a herh lo ahcun nawlngaih lonak chungah cun na pial sual lengmang. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah Pathian pennak kawl tiah Cathiang ah kan timi hi voikhat a kawl i a zungzal i ngeihmi dirhmun ka si loin nifatin te kan nunnak duhthimnak a Bawipa nih a kan pekmi kan hmannak paoh i amah pennak van kawl lengmang. Phundang ka chim si ahcun Bawipa pennak ah hin zeidah Bawipa duhnak a um? Bawipa nih a ka penmi ka si caah ka tonmi thil vialte hi Pathian pennak chungah ai tel dihmi an si caah hika zawn Pathian nun ah zeidah um ti hi Bawipa tu van ukter lengmang. Bawipa van ukter lengmang. Bawipa van ukter lengmang. Bawipa duhnak in kanmah duhnak pial sual lo. Bawipa duhnak van ukter lengmang kha a biapi kho taktak. Duhthimnak kha Bawipa van pek lengmang. Kan i chim cun nai ka chimmi zong ah khan a ngaimi nan theih ṭheo la te ka van nolhter ta ka duhmi cu nihin ah kanmah duhnak tu cu thim si loin kaltak tu a hau i Pathian duhnak tu cu i thim a hau. Pathian duhnak tu cu i thim lengmang a hau, thim lengmang a hau. Automatic rami si lo kan nunnak ah hin. Cucaah cun Pathian duhnak kan i thim lengmang mi kha a pennak cu a si. Kan lai mu. Pathian duhnak kan van thim lengmang mi tu nih khan a pennak kha rian a ṭuanter kan chungah. Cucaah nihin ah Pathian pennak ka um ko tiah na duhmi kha tuah lengmang law Bawipa duhnak a thim hlah law Pathian duhnak a tling lai lo. Zeitik hmanh ah. Cucaah cun fim a hauh lengmang nak cu kei kei hngalhthiamnak cu keimah nakin Bawipa nih a hngalh deuh. Keimah nakin Bawipa nih ka ca a ṭhami khua a khan deuh. Cucaah cun kanmah le kanmah kha van i philh ta lengmang i Bawipa kha hmai van van sat thiam. Cucaah cun hngalhthiamnak cu hmuhpiak thiamnak timi ah khan van van thiannak ding caah kha le kap khan van coih deuh van coih deuh si law. Nihin ah khat le ka chim si ahcun kan pemh ning level kha a khat cio lo Pathian kha. Cucaah cun a pemh deuhmi kan um lai, a pemh lo deuhmi kan um lai. Kan pemh ning level tu nih bia a chim. A palh le palh lo si loin Pathian kan pemh ning level tu nih bia a chim. Khat le kan chim si ahcun Pathian kha na pemhnak a tlawm tuk ahcun nangmah hmuhning, nangmah ruahning, nangmah tining tu kha a ṭha bik ah na hmuh ko lai i cu a ṭha bik i na hmuhmi nih cun na nun khan hruai lengmang ko la. Cucaah cun nangmah duhnak lengmang kha a tlinter ko la. Asinain hngalhthiamnak kan ti lengmang mi ahcun Pathian keimah duhnak nakin Bawipa duhnak a ṭha deuh. Van ti lawng hmanh si ti loin kan hawi minung cio hna zong kha an dirhmun van hmuhpiak thiam ve. Kanmah nun van i bihnak in kanmah lila zong Bawipa zaangfahnak in nikhat nu nikhat van pemh cuahmah mi kan si caah hi kan unau pawl zong an pemh ve rih lo caah an hngalhthiamnak phundang ka chim si ahcun an hmuhthiamnak nih a phanh ve rih lo caah nihin i an chimrelmi le an tuahsermi vialte hi an chunglei hmuhning level in an ṭhudir ve ko tiah van hmuhpiak thiam, van hngalhpiak thiam. Mah kha khan ṭhawnnak kha rak um lengmang. Le ṭhawnnak kan rak timi hi ka chungzal bantukin nina khi zei ka ti la cunglei i mi va tei khawhnak khi ṭhawnnak si loin mi va hmuhpiak thiam tu khi ṭhawnnak rak si deuh. Mi va hngalhpiak thiam tu khi ṭhawnnak a rak si deuh. Khatu kha zei ruangah ṭhawnnak timi na fiannak ding ca teinak a lang mu. Ṭhawnnak timi cu na fian chinchinnak ding ca teinak a lang. Le na tei khawhmi a tlawm tuk ahcun ṭhawnnak na hman khawhmi a tlawm tuk ti kha fiang tuk. Cucaah cun hngalhthiamnak nih hin ṭhawnnak a chuahpi i ṭhawnnak nih hin teinak a chuahpi. Teinak a chuahpi. Le ka chim tawn bantukin nihin ah kan an kan vei ah kan nih Laimi cu kan hmuhning a tet nau tuk caah phundang kan chim si ahcun zei ka ti la ka hmuhning a bi tuk timi lei kha kan phan kho lo. Ka thei ve ka hngal ve timi ah kan phan colh lengmang. Le cucaah cun zeitin ka ti hnga? Kan kan hngalhthiamnak kha a bi tuk ka ti lai maw? Cu ruangah cun kan derthawm tuk le in khawhmi kan ngeihmi tlawm tuk. Kan in khawhmi amak a tlawm kho tak khuaruah si. Kan in khawhmi level hi. Cucu hngalhthiamnak a bit tuk caah si ko. Kan chim la mu. Na in khawhmi a tlawm tuk ahcun na hngalhnak a bi tuk ti a fiang taktak. Khuaruahhar si. Na in khawhmi a tlawm tuk ahcun na hngalhnak a bi tuk timi kha a fiang bak. Nangmah nih cun ka fim ka thiam ka za ve dai ti ko lai nain fimthiam i zat ve hi ka dawtmi kunau hna na in khawh lomi nih khan na fim thiam lonak kha a langhter fiang te ka chim ahcun na na hngalhthiamnak kha a bit tuk caah khan na in khawhnak level kha a tom tuk le ka chim tawn bantukin kan pawngkam vialte le kan tonmi thil vialte hi in khawhnak in kan tei ai. Asa in khawhnak cu khoika dah rat ti sin ṭhawnnak an rak ra ṭhawnnak an rak ra le ṭhawnnak cu khoika dah rak um ti si cun hngalhthiamnak rak um kun lai mu. Hngalhthiam cu cu thlarau fimnak cu si khat le kan chim si ahcun thlarau ram in chawnh thiam, thlarau ram in hmuh thiam, thlarau ram in zoh thiam a biapi tuk. Zeizong vialte hi thlarau ram in na hmuh thiam ahcun, thlarau ram in na na bih thiam ahcun, thlarau ram in na cohlan thiam ahcun na tei dih ko. Tei dih ko. Vawlei cungah tei khawh lo dingmi harnak um lo. Thlarau mit in zoh ah le thlarau na ngeih ahcun tei khawh dingmi lawng te kan rak si. Phundang kan chim si cu kan Bawipa Jesuh nih cu thlarau fimnak in hngalhthiamnak le chunglei ṭhawnnak in vawlei kha a rak tei dih cikcek cang caah kannih zong cu Jesuh hnu kan zulhnak ahcun Bawipa Jesuh hngalhthiamnak kha a dawi vemi kan si hau. Jesuh Khrih nih chunglei ṭhawnnak in vawlei a teinak kha a dawi vemi kan si hau. Jesuh Khrih nih mi vialte sersiatnak kha in khawhnak in kha cu ka chim ṭheumi hngalhthiamnak cu khoika dah a rat ti si ahcun kan Bawipa nih thlarau in a van zoh tikah thlarau in van zoh tikah a thattu le vailam cungah vailam cungah a sual a kawltu le a thattu hmanh kha zeitin a ti? Ka pa, zei kan tuah ti an hngal lo, a ti cu mu. Kha zei kan tuah ti an hngal lo timi biafang te kha anmah nih cu kan fim tuk, kan thiam tuk an ti ko lai cu ti. Sihmanhsehlaw Bawipa thinlung ahcun zei kan tuah ti an hngal lo. A cucaah zeidah a van chim rih? Vancung pennak ahcun Johan kha nuhrin lak a ngan bik ko hmanhsehlaw vancung pennak ahcun a hme biknak na hme deuh rih. A si ahcun ka dawtmi ka nau hna, nihin ah Pathian pennak kha ka um ti hi, ka um ti hi zeitin nan ruah? Phundang ka chim si ahcun Pathian pennak ka um cang caah ah, thlarau in ka fim ve cang. Khatlei ka chim si ahcun Bawipa fimnak hrawmh ka si cang ti kha pemh a si i a si cun a fimmi nih cun bia hna kan fa sak hnga maw? Kha. A fimmi nih cun a hrut bantukin bia kan chim awk si hnga maw? A fimmi nih cun a herhua lo ah kan thin a thong si hnga maw? A fimmi nih cun hawi he nah kan si awk si hnga maw? Tuak man u. Cucu fim cu hmuhpiak thiam si ko cu. Fim timi cu midang hmuhpiak thiam tu fim cu si ko cu. Mi thinlung hmuhpiak thiam, mi ruahnak hmuhpiak thiam, mi sining hngalhpiak thiam. Aw, a maw lo, a chim awk si ko, a rian te a si ko. Fimnak nih mi mawhchiat bal lo, zeitik hmanh ah. Fim hngalhthiamnak nih mi mawhchiat bal lo. Hngalhthiamnak a ngeimi nih an thil zong hang bal fawn lo. Kha. A si bia kan hal hngalhthiamnak van ngei lo zei khi nai fah sak hnga van tawk tuah. Ha? Nai fah sak ding bia hnga maw? Mi nih zeiti zong van in ti ko hna seh. Mi nih cungah zei bantuk thil zong va tuah ko hna seh. Cu bantuk bia a chimmi cu teh a fimmi nih kan theihthiam piak hna lo ah a siami fimmi nih teh zei bantuk bia than chim hnga ti na ruah? Na thleidang thiam maw? Bia na van ngaih tikah an chimmi bia hi a fimmi bia maw si a hrutmi bia timi na pem na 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 thleidang thiam maw? Khatlei ka chim si ahcun Pathian fa maw an si, Pathian fa an si lo timi na thleidang thiam maw? Cucaan in ah fahsakmi hna tam tuk na ngeih sual si ahcun ka fim na timi kha van bih ṭhan deuh ca hau hnga. Kan i fahsakmi tam kho tuk cu Laimi cu. Fahsak, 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 fahsak. Fahsak lawng te si ko. Kan nunnak lam tluan ah hin. Cucaah cun nina kan re a theihmi vialte hi kan lungput a si ko lo maw? Hngalhthiamnak kan bau tuk ruang a si ko lo maw? Cucaah cun hika hin hngalhthiamnak a baumi kha ti hngalhthiamnak kha Bawipa sin hal seh a ti. Cucaah cun Bawipa nih cu hngalhthiamnak ding caah cun amah thlarau fimnak kha hal ah kan fial. Cucaah Bawipa duh kawl lengmang timi cu mah ka cu Bawipa duhnak cu fimnak in a khatmi si. Bawipa duhnak cu fimnak a khat hngalhthiamnak a khatmi si. Cucaah Bawipa duhnak nih kan nun uk lengmang tikah khan cu hngalhthiam fimnak cu rian a ṭuan tikah chunglei in ṭhawnnak timi in khawhnak leikap ah khan a kan hruai. Cucaah ka dawtmi unau hna, hika zawn ah langhter ka duh lengmangmi cu Tuzing ah khan Bawipa nih duk tiah bia van ka ruah pakhat cu thil ṭha a tuahmi kha an i phorhlaw i nawl a ngaimi kha an i tangdor. Phorhlawtnak le tangdornak kha khoika dah a muru si timi kha a van ka coihpiak. Nawl na ngeih taktak ahcun ti, naa tangdor thluahmah ko la ti. Sihmanhsehlaw thil ṭha na tuah ahcun naa phorhlaw thluahmah ko lai ti. Le cucu ka langhter duhmi cu thil ṭha tuah nih phorhlawt na ka chuahpi timi kha chim cu kan chim lengmang ko lai nain nun nih khan a van pemh thiam tawn lo caah khan thil ṭha tuahnak hna in Bawipa lawmhter kan rak timh caan kha a tampi. Thil ṭha tuah kan rak i zuam tawn. Le kan tha rak ba lengmang. Thil ṭha a tuahmi kha an tha ba tuk i an zai lengmang a ti. Asa nawl a ngaimi cu an tha dam tuk an zai lo a ti. Vuivai cu thluachuah vialte phittu si cu ti. Vuivai cu thluachuah vialte a phittu a si. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah nawl a ngaimi cu Bawipa duhnak a hngalthiammi kha an si. Bawipa duhnak kan hngalhthiam tikah kan cohlan. Kan cohlan tikah cu nawlngeihnak cun tangdornak chungah a kan hruai. Cucun tangdor nun timi kha chunglei nawlngeihnak in rak comi kha rak si ti kha a van fianter. Tangdor kha a zuam zuam dingmi rak si lo. Nawlngeihnak in rak co dingmi kha rak si. Tangdor nun kha a zuam zuam kha rak si lo. A zuam zuam kha rak si lo. Zuam kha cu kan ba kan kan rak ba kho tuk. Cun kan i zuam kho fawn lo. A donghnak kan mual pho lengmang. Ai zuammi cu a donghnak ah khan kan i dangdar kho thai ṭung lo le kanmah sivaknak ah a cang ṭhan lila i a donghnak ah cun mi sualphawtnak ah kan phan ṭhan lengmang. Midang sualphawtnak kan phan ṭhan lengmang. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah nawlngaihnak tling taktak kan rak phanh a si ahcun toidornak nun kha a rak hrin ko timi kha a rak fiang ngaingai. Kei chim duhmi cu zeitluk in ka tangdor timi kha zeitluk in nawl ka ngaih timi level nih biak chim ngai timi kha ka hong fiang chin lengmang. Le nawl ka ngai cu kan chim cio ko lai ti. Nawl ngaih cu kan i thim cio ko lai ti. Aman. Asinain nawl kan ngaih taktak cu zeitluk in dah tangdor nun kan rak ngeih khawh timi nih bia a rak chim timi kha ka van langhter duh deuhmi si. Cucaah ka bia thing ah ka van kir ṭhan si ahcun cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin hngalhthiamnak hmuhpiak thiamnak kha a kan pek. I atu ah hin uh, Bawipa na ka zaangfah i hngalhthiamnak lei kap ah thuk ngai in Bawipa na van ka kalpi tikah hin caan tampi ahcun hitin ka chim lai i thlarau hna an van ngai ulaw nan theihthiam ka zum. Cucu minung sunparnak a si loin. Uh, mi tampi hi mi tampi hi anmah hmuhning a dik bikmi kha an chim cio ko la. Anmah ruahning a dik bikmi kha an chim cio ko la. Cucu keimah lila zong cu ka va si ve ṭhiamṭhiam ko la. Asinain an bia chimmi ka ngaih tikah hihi bia hi khoika in dah a rat? Hi bia a chim tikah hin amah hi khoika thla a dir? Khoika in dah a chim? Chim dingmi cu Bawipa nawl ngaihnak maw a chim? Asi an Bawipa nawl ngaih lonak maw a chim? Asila Bawipa thinlung maw a chim? Amah thinlung maw a chim? Timi thleidan thiamnak. Cu thleidan thiamnak nih cun ka tha a ka damter taktak. Khuaruahhar in. Le ka chim cang bantukin Nihin ah mi mi nih an, an mi an dirhmun kha kan hmuh thiam lonak nih khin zei ka tala sivanghnak, lungfahnak, phunzai sualnak le mawhchiatnak kha a kan phakpi lengmang mi si. Cucaah cun vawlei tei kan rak ti lengmang mi cu kan van tonmi te i Thiang Thlarau bawmhnak in kan van hmuhpiak thiam hna i kan van theihthiam piak hna i aw a si awk a si ko kan van cohlan piak khawhnak hna kha hngalhthiamnak a rak si tikah cu hngalhthiamnak nih cun chunglei ah minung leikap tah di ṭhawnnak si loin Bawipa leikap hmuh ning in a rami ṭhawnnak in khawhnak kha a kan pek. Hmuhpiak thiamnak. Minung hi na hmuhpiak thiam poah na in khawh thluahmah ko la. Na hmuhpiak thiam lo na in kho na sai bal lo. Zeiti si zong ah. Cucaah cun mi vialte hmuhpiak thiam rak hau timi zong kha van langhter ka duh. Mi vialte hmuhpiak thiam rak a hau dih. Kan pawngkam thil vialte hmuhpiak thiam rak a hau dih. A zapi tein. Nain biaknak minung cun rak ka theithiam piak seh timi lawng te kan rak duh. Mi theihthiam mi si kha kan rak duh tuk minung thinlung nih hin. Theih hmuhpiak thiamtu si kha cu kan rak zuan hnawh lem lo. Mi hi anmah hmuhpiak thiam a hau lo. Nangmah hmuhpiak thiam kha a za. Cucu pennak ah cucu kan rian a si. Mi nih an kan hmuhpiak thiammi kha a biapi lo. A herh zong a herh lo. Cucaah cucu kan i ruahchanmi ai palh sual lengmang mi cu mah kha si. Mi nih hmuhpiak thiam kha kan i ruah sual lengmang tikah cu tahchunhnak ka lak si ahcun kan vale nih an kan hmuhpiak thiam dingmi kha kan bawh lengmang. Kan nupile nih an kan hmuhpiak thiam ding hi kan bawh lengmang. Asinain kan hmuhpiak thiam kho ti lo ai. Thiang Thlarau hruai ve lo ahcun midang hmuhpiak thiam timi cu a fawi lo. A fawi lo. Minung fimnak menmen in a zo lo. Minung hngalhthiamnak menmen in a zo lo. Atu ka chim lengmang mi hngalhthiamnak ka Thiang Thlarau fimnak ka chimmi si. Minung leikap ka chimmi si lo. Cu a tuak hmanh law minung leikap a kan hngalhthiam piakmi hmanh na dawkaw. Laimi interview kan tuah tikah he tiah lih kan chimmi hmanh kha an kan hmuhpiak thiam le e hi lih an chim duhmi si lo. Refugee hmuh an duh tuk caah an chimmi si ti an kan theihthiam piak le an kan piak thluahmah cu kha tuak hmanh mu lih an chim duhmi si lo kha a si de de nihin ah mifir pa zong khi hihi a fir duhmi si lo a dirhmun a pek caah a si tiin hmuhpiak thiam si lo te. Tahchunhnak ah mi pakhat a thin han i a zai cuahmah zongah hihi zai hi a duh tuk ve mi si lo, a nun i phanh lo caah a si. A zaimi hi hmuhpiak thiam si lo te. Mi pakhat a sualnak a tuah zongah e sualnak a tuahmi hi sualnak a tuah duh ruang a si lo, a hmuh khawh tawk te a si, a pem lo caah a si tiah hmuhpiak thiam si lo te kha. Kanmah nun a teinak um ko lo maw? Kanmah hmuh kanmah chung le a teinak um ko lo maw? Cucaah cun kan Bawipa Jesuh nih vawlei a teinak vialte kan zoh tikah hmuhpiak thiam lawng te si. Hmuhpiak thiam lawng te. Khuaruahhar taktak si. Hmuhpiak ti. Cucaah cun chunglei lawng tein vawlei kha rak tei kan Bawipa Jesuh Khrih nih. Phungbia cawnpiaktu si hai ton zong ah a hmuhpiak thiam hna. Zeiruangah khuachia fa an si caah an rian cu an pa bantuk lihchim kha si ko timi kha a hmuhpiak thiam hna. Bawipa nawl ngai lo min si caah Pathian bia cu an chim thiam tuk lai nain an nun a lak awk si lo. Nawl a ngai lomi nih biatak cu nunpi khawh si lo timi kha a pemhpiak thiam a pemhpiak fawn hna. A hmuhpiak thiam dih hna. Cucaah sual a phaw bak hna lo. A rak bak ngai cu. Ni na hin mi sual kan phawt lengmang mi hi hmuhpiak thiam lo na ra mi si cu. Hmuhpiak thiam ra mi si cu. Sual phawt hi ṭih zong a nung taktak khuaruahhar si. Atu ah kan nih Laimi cu sual phawt ah kan hlawp kan hlawp tlo ngai hi mu. Sual phawt kan ṭhawn khawh ning cu mah sual phawt ah kan duh fawn lo. Mi nih sual in kan phawt le pakhat hmanh kan duh hoi lo. Kanmah nih le sual phawt kan cah hoi ning khuaruahhar si. Sual le phawt lawng te rianṭuannak zong sual phawt lawng te khuaruahhar si. Le kan rak hmuh fial lomi cu mi sual kan phawt tikah hin kanmah miding ah kan rak i chia timi kha kan rak pemh manh ti lo. Cucaah cun sual phawtnak cu hmuhpiak thiam lo in a ra ti kha langhter ka duhmi a si. a si awk si ti a kan rak ruah lengmang minung an rak sinai selo ka dawtmi kunau na hi te chim kan duhmi hna um. Pem lo cu pem lo rak si ko. Hngalh lo khin hngalh lo rak si ko. Hi bang te hna cu a hngalh tuk dingmi timi ah khin hngalh lo nu cu hngalh lo khi rak si ko khuaruahhar tak si. Hmuh lo cu hmuh lo khi rak si hoi ko. Le voikhat cu thil fate mu thil fate atu ah khualtlawnnak bek khi TSA timi khi nan hmuh la khualtlawnnak bek i tawh hrenmi khi ti number hrenmi khi number hrenmi khi nan hmuh la le kha kha number khan ai hren cang le number khan an um ti lo an philh cang kha tikah TSA pawl nih an hngal lo cu ti ka airport tawn pawl nih khan asinain ka bek kha chung an leh dih ka khuaruahhar tuk cang to an hngalh ṭung lo leh khawh hnga timi kha ka buai cang a number cu keimah lawng ka hngalh mi si te kha tikah Voikhat cu keimah lila nih khan ka philh a number kha. Ka philh tikah khan khua ka ruat le cuti zei ka tuah hnga awk ka ti le sabul hna lak i tawh kha den asiloah zei ka ti la hluah hna i lak i ti cik ti bantuk lawng kha khua ka ruat cang. Mah khan a pawng te ah khan ve ah thil pakhat kha sawh khawhnak te khi um. Tawh pakhat kha a luh khawhnak te khi um. Ka zoh lengmang le maka zawn tein hrik um ko la. Zeitla lawh hnga? Ka ti le namte a par zummi te kai lak le ka van sual le dak ka mer cu fiu ai ong ko. Ai ze ma ten pei airport ah kan zai vialte rak pur dih ko hi ti kha kai fiang. Zei bantuk to rak hau lo ma ka. Van hmuh fian ahcun dak van mer ah khan kan vei ah a number kan tuah vialte kha normal a vik a vai cang dih le a poi ko. Le ka hei langhter duhmi cu kan hmaika um ko mi hrimhrim hrim kha van hmuh van hmuh thiam lo ahcun dak van mer a ṭha ko dingmi kha sobui vai lak i he den i hrawh dih asilole hlawh zong vai lak i cik dih kha a foi te. Cucaah ka chim duhmi cu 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 kei nih ka hngalhfian cang ti ka hngalhfian. Nain minung cheu nan hngalfiang aa lo. Nan hngalfian lo tikah khan kei nih kaa thawh riangmang i kha ca foi tuk kha bak hna hngal lo cu van ti kha a rak si thiam lem lo. Hngalh ve lo cu hngalh lo kha rak si ko timi kha chim ka duhmi si. Kha ca khan aw a ton ve rih lo caah a ton ve rih lo caah a si ko timi tu kha van pemh piak thiam ah khan cun midang mawhchiatnak khan kan luat e ti kha chim ka duhmi si. Ton hnu lawng ah pemh ciomi thil si. Cucaah a tong ve lomi nih khan cun hngalh awk tuk ah ruah dingmi khi hngalh lomi rak tam tuk ai. Cucaah cun thil hi ruah hmasa lem loin midang sual phawt hi kan khua a rang tuk tawn caah thluachuah kan co khawh lonak hmunhma a rak tam tuk timi zong kha rak langhter ka duh. Cucaah cun hngalhthiamnak in nifatin te kan nun thiam nun thiam hi a rak biapi ngai hngalhthiamnak in. Cucaah cun hngalhthiamnak ah ṭhawnnak rak um ee ti kha langhter ka duhmi cu si. Hngalhthiamnak khan ṭhawnnak rak um. Hngalhthiamnak ah mu hngalhthiamnak ah ṭhawn. Cucaah na hngalhthiamnak kha tampi na cawn a hau. Khatlei ka chim si ahcun aw zeihmanh ka hngal rih lo ka hngalhmi a tlawm ruk rih van ti mi nih chimmi kha naa tat bak lo ding. Mi cawnpiaknak aa nautatmi cu a hngalhthiamnak kha a ṭhang ti lo. Cucaah cun cawnpiak khawhmi dirhmun i dir kha nawlngaih timi cu hong si lengmang mi si. Cucaah cun cawnpiak khawhmi si kha a biapi tuk. Cucaah cun minung hi cawnpiaknak kan duh ti lo caah kan tha rak ba tukmi kha si. Cawnpiak kan duh ti lomi nih khan kan tha batter tukmi cu si. Cucaah ka dawtmi unau unau hna, nihin ni ah hin zeizong vialte kan tonmi hi hngalhthiamnak in rami ṭhawnnak in teitu si ding kha Bawipa Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucaah cun zeizong vialte thlarau hna an ngeih a hau i zeizong vialte hi thlarau mit in zohta hrimhrim a hau. Cucaah cuka zawn cu a biapi ngaimi cu Bia kan chim hlan i ruah hmasa. Thil kan tuah hlan i ruah hmasa. Ruah kan ti tikah Bawipa duhnak kha van kawl hmasa lengmang khi hngalhthiamnak ah hrampi si ti kha langhter ka duh. Bawipa duhnak van kawl ta lengmang kha Bawipa nih zeidah a ka cawnpiak? Bawipa nih zeidah lam hmuhsak a ka duh? Bawipa nih zeidah pemhter a ka duh? Ti i Bawipa kawlnak in hngalhthiamnak chungah hngalhthiamnak in ṭhawnnak ah ṭhawnnak in teinak ah teinak in Pathian sunparnak langhter kha nihin ah pennak fale hna nifatin te kan nunpi awk si ti kha langhter ka duh. Atu ka chimmi hi nifatin te kan tonmi a nunpi dingmi si. Hngalhthiamnak kha na zuan hnawh peng a hau. Hngalhthiamnak na zuan hnawh peng a hau. Cu hngalhthiamnak cun ṭhawnnak a um. Hngalhthiamnak nih kan chunglei ṭhawnnak an pek thluahmah ko la. Cucaah cun nihin ah oh zeihmanh ka si lo ka hngalhnak a bi tuk rih ka hngalhnak a tlawm tuk rih ti u law a chim leinak cun a ngeih lei a tha pe deuh u. A chim leinak cun a ngeih lei a tha pe u. Hngalhthiamnak cu chimnak a um lo. Ngeih a ngeih lei kap a um. Bia tam deuh na ngeih ahcun na hngalhthiam a chap chin lengmang la. Bia ṭha deuh na ngaih si ahcun na hngalhnak a cham chin lengmang la. Cucaah minung tampi cu bia kan ruah tikah keimah zong keimah zong keimah zong keimah thawk in remh ka hau ngaingaimi cu bia an van ka chim tikah leh ding kha ka zuan hnawh sual lengmang. Van leh ding kha ka zuan hnawh sual lengmang. Mah kha hngalhthiamnak ai chap ti lomi nun si. Leh ding kha zuan hnawh ding si lo. Hngalhthiamnak cu ṭha te lungfiang lak i ngaih kha hngalhthiamnak chaptu si. Kan lai mu. Hngalhthiamnak chap ding caah cun mi pakhat kha a bia ṭha tein ngaihpiak i a lungfiang lak in ngaihpiaknak nih khan hngalhthiamnak tam tu a kan chapter ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucu detail in kan luhpi mi si mu. Detail taktak in. Cucaah cun hngalhthiamnak ṭhan na duh si ahcun na nupi kha chim bia a chimmi kha fiang lak in ngai. Ṭha tein ngai. Na fanu na fapa na bia chimmi kha fiang lak in ngai. Cu ahcun hngalhthiamnak chap thluahmah la. Hngalhthiamnak chap thluahmah la. Ṭha te i ngaihpiaknak hi a biapi kho takmi si. Atu ah tahchunhnak kan lak ding la mu. Atu ah ka pa Vanok nih a chimmi bia hmanh kha ṭha tein ngai, ṭha tein ngai, ṭha tein ngai lo sat chuah tam nai copi la. Nain ṭha tein na ngaih lo ahcun ziam he cu bia na chim ti ko la. Na mawhchiat sual ko la. Na mawhchiat sual ko la. Asinain ṭha tein ngai law chuah nai copi tak la. Khuaruahhar si. Cucaah ka chim duhmi cu hngalhthiamnak hi ṭha te biangeihnak nih thluachuah a kan cotermi si. Cu hngalhthiamnak nih ṭhawnnak thluachuah a kan coter i cu ṭhawnnak in teinak chunglei in teinak teinak taktak cu hngalhthiamnak hi teinak tak cu si ee. Hmuhpiak thiamnak, mi bia an chim tikah a dirhmun hmuhpiak thiamnak, mi nih thil an tuah tikah a dirhmun hmuhpiak thiamnak. Atu zong na fanu kha a dirhmun te hmuhpiak thiam law na tei bak ko la. Na va zong kha a dirhmun te hmuhpiak thiam law na tei bak ko la. Na nupi zong kha a dirhmun te hmuhpiak thiam law na tei bak ko la. Van hmuhpiak thiam ahcun mu van hmuhpiak thiam ahcun te na mawh lo ee ti ding lawng te khi si cu. Sual phun chim hlah mu zaangfak lawng te khan si zaangfak lawng te khan si. A thin tawi tuk mi na zaangfah an si khawh ning mu biakawi hna ngai pengmi ka zaangfak an si khawh ning a zai pengmi na ka zaangfak an si khawh ning mawhchiat nemam cu zaangfahnak ai thleng ko cu minung. Cucaah cun ka chim duhmi cu hmuhpiak thiamnak hngalhthiamnak hi chunglei in Thiang Thlarau nih pekmi a si i cu Thiang Thlarau fimnak in vawleipi tei ding kha tuzing ah nangmah le keimah zong a kan duhpiakmi si ee. Cucaah cun kan hngalhthiamnak hi he tiah chap chin lengmang ko hna sih. Na hngalhthiamnak kha na nun cawmtu ding le na hngalhthiamnak kha nifatin nunnak ah pa sunparnak a langhtertu ding si ee timi te kha tawifiang tein tuzing te van langhter ka duhmi si. Bawipa na bia kan zate caah thluachuahnak pek cang ca kan Pathian min thangṭhat ko seh.